Om Awighnam Astu Namo Sidi. Yan pabayugan jurang ketemu ngaran. Yan anawang maturing wuku pujut uyi bala muang gumreg, nang caru nang ngelukat panes wetonia, yan tan caruning nura beneh lakunia, angkuh angrebeh ibu gurunia, muang sanak putunia, muah kurenan, apan panesnia metu, yan tan pageringan, wong akuya amatenin, pujania geni ngelayang, pasupati astawa purwa bumi. Astawa angin. Om Swastiastu, rahajeng ring parama sareng sami. Kacunduk malih sareng titiang Déwa Mangku Dalang Samerana ring Cahaya Bali Channel. Nah, mangkin titiang pacang memaparkan indik ruatan Madurgama, khususnya ruatan Melik, kénten. Kéwanten sadurung titiang pacang mengulas sané kabaos pamapar indik ruatan Madurgama Melik, mangkin titiang mengulas akidik sané kabaos pabayuhan kelahiran utawi bayuh oton, kénten. Nah, napi sané kabaos pabayuhan? Pabayuhan punika berasal dari kata dayuh yang mengandung arti sejuk. Dan sarana yang digunakan untuk menjadikan sejuk adalah air yang bersih yang berasal dari sumber mata air atau toya kelebutan yang diberi mantra, diberi japa mantra Weda oleh Sang Maraga Sulinggih, kénten. Pabayuhan bertujuan membersihkan mala atau kotoran, yaitu berupa energi negatif yang berlebihan di dalam tubuh. Energi negatif ini oleh tetua Bali disebut buta. Karena di dalam ritual bayuhan ada sarana air bersih yang berasal dari sumber mata air atau toya kelebutan utawi toya pancoran, toya segara sebagai media pembersihan. Dan ada yang namanya upakara atau bebantenan berupa caru, laban, utawi nyomia buta di angga sarira sang bayi, serta banten, tebas-tebasan yang berfungsi nebas atau nebus karma buruk yang dibawa lahir, kénten. Nah, kénten sekilas sané kabaos bebayuhan, kénten. Nah, mangkin ring intiné mangkin sané pacang atur titiang ring Ida Dané sareng sinami wantah pangruatan Madurgama Melik. Napi punika sané kabaos melik? Melik wantah artinyané yaitu peristiwa yang terjadi di dalam tubuh maupun di dalam tubuh saat bayi lahir. Peristiwa ini membuat goncangan pada jiwa sang bayi, bila tidak diruat atau dibayuh akan membuat jiwa si bayi itu terganggu atau disebut dengan gangguan jiwa, gangguan mental, kénten. Efek goncangan ini bervariasi, ada yang lemah, sedang, dan kuat, mempengaruhi jiwa sang bayi. Melik adalah suatu anugerah pada saat kelahiran anak yang teramat besar dari Sang Hyang Widi. Niki kelahir yang melik punika ampun napi wastané dianugerahi oleh Sang Hyang Widi atau leluhur kénten, atau terpilih atau napi wastané terselir kénten. Seperti yang tersurat dalam beberapa lontar, yaitu lontar Purwagama, lontar Kala Tatwa, lontar Siwagama, dan lontar khusus pangruatan melik sané wénten ring kedatuan titiang ring Beng, Gianyar, Bali. Kénten. Niki ruatan semacam-macam pangruatan melik dan pangruatan madurgama, kénten. Sebagaimana disebut dalam beberapa lontar, perlu dibuatkan upacara pebayuhan melik atau orang-orang yang memang melik, baik melik kelahiran maupun melik adnyana utawi kesenengan juga melik ceciren, kénten. Tujuannya agar efek negatif dari melik tersebut dapat dikurangi, bahkan dihilangkan melalui pangruatan madurgama melik, kénten. Nah, mangkin mangda ida dané, nah, sang pamiarsa sané ugi nonton niki, ciciri melik kelahiran, mangkin atur tiang ciciren melik kelahiran yang wajib mendapatkan pangruatan atau sekaligus pebayuhan. Pas niki pangruatan niki melik, ketemu sareng bayuh oton, ketemu sareng kelahiranipun, kénten. Wénten kabaos untang-anting utawi anak tunggal, anak semata wayang. Nika taler patut karuat, kabaos pangruatan melik. Tiba sampir telahir berkalung tali pusar atau masemayut ari-ari, kénten. Tiba angker telahir sakit tidak menangis. Waktu bayi nika lahir mas ten menangis, ten nangis, dan ten ngrasang sakit, nika kabaos tiba angker. Anak telahir prematur nika kabaos jempina. Anak telahir dalam perjalanan, artinya di dalam perjalanan ke rumah sakit, lekad nika bayi nika lahir, yadian ring mobil, yadian ring marginé, nika kabaos margana. Anak telahir di tengah keramaian, jeg di pasar lahir, di lapangan lahir, nika kabaos wahana. Anak telahir saat matahari terbit, artinya das lemah nika pas Ida Sang Hyang Surya lahir nika anak alit kabaos julung wangi. Dan anak telahir tepat di tengah hari, pas tengah lepet nika lahir sang bayi punika kabaos julung sarab. Dan anak telahir cebol kabaos wijil. Anak telahir bersama sehari-hari atau laki-laki semua atau perempuan disebut dengan kembar. Wénten buncing, wénten walika kabaos orang kerdil, dan taler wénten kabaos tri sangkaning dadi, madué oka tetiga lanang, madué oka istri tetiga kabaos tri sangkaning dadi. Wénten taler telaga apit pancoran, pancoran apit telaga, wénten. Wénten taler sanan empeg. Sanan empeg puniki nomor 1, nomor 3 meninggal, kantun nomor 2 manten ketinggalan oleh kakak dan adik, kabaos sanan empeg. Wénten. Taler madué semeton lelima punika lanang sami kabaos Panca Pandawa. Nah, nika kabaos melik kelahiran atau melik ceciren. Taler wénten tai lalat di kemaluan kabaos sampar wangké atau durga, melik durga. Wénten sujén di pala, wénten sujén di pantat, wénten lidah pelet, wénten lidah punika masepakan, wénten rambut di gimbal. Nah, nika jenis-jenis melik ceciren atau melik adnyana. Bisa dilihat dengan kasat mata, kénten. Taler mangkin kabaos pamelik adnyana sané kabaos kesenengan, nah, kabaos melik déwa. Melik dengan ciri-ciri disebut pada saat anak lahir, telapak tangan di bagian tubuh tertentunya terdapat rerajah atau tanda senjata, Terkadang terdapat salah satu dari sembilan senjata pengibar buana, tergantung tugas yang diemban sang anak lahir dari dunia. Nah, nika kadang-kadang kan niki spiritual yang paling tinggi mungkin melihat sekadi niki. Nah, kénten, nika kabaos melik déwa atau melik kesenengan. Kénten. Sekadi mangkin madué indra keenam atau indigo. Wénten nyingak roh halus, wénten mimpi berperang, wénten mimpi mandi, wénten mimpi ke pura-pura manten. Nika kabaos melik kesenengan utawi melik déwa. Nah, mangkin sesami melik puniki sané titiang ulas wau, wénten khusus pangruatan, wénten khusus bebayuhan, wénten kabaos toya pancor kuda nganggén, wénten toya klebut kuda nganggén, wénten toya segara, wénten upakara-upakara, tebaseng-tebaseng tertentu, suci, taler japa mantra. Nah, mungkin intiné dari pangruatan melik punika sami, wénten sané kabaos dasar agama Hindu punika tetiga, tatwa, upacara, lan susila. Nah, mungkin yén pangruatan punika kabaos pangruatan melik, wénten punika tatuannyané. Mawinan wénten sastra lontar puniki anggén titiang bantang ngamargiang pangruatan, kénten. Duaning titiang ten purun, yén ten nganggén niki anggén titiang titi pangancan, anggén titiang sesuluh, mangdané nénten nirgawé titiang pacang ngamargiang pangruatan. Dan, nah, mangkin yén pangruatan melik puniki, contoh titiang mangkin wénten melik sampar wangké, sané wénten taler di kemaluan, wénten sujén di pala, di pantat, tompél, pelet, bokné gimbal, taler melik kesenengan punika sakadi mangkin mempunyai indigo, indra keenam, kénten. Nah, dija patut maruat, sira sané pacang ngruat, kénten. Yén niki ring lontar titiang niki, wantah sané ngruat punika sang sané sampun mawinten dados pamangku, mangku dalang, kénten. Mangku memang sané sampun nincap pangelaran darma kawayangan, di samping nika madasar antuk purwacana kabaos tutur purwacana wénten darma kawayangan, wénten tutur purwacana, wénten kala tatwa, wénten siwa gama. Niki sané patut kagamel ring sang mangku dalang sané pacang ngamargiang pangruatan. Taler, yén ngruat madurgama sakadi melik puniki madasar antuk wayang panyuda malan. Ten sembarangan wayangan anggén wénten cerita tertentu punapi panyuda malan puniki. Kénten. Mawinan orang sané patut anyuda mala, wénten tetiga, wénten salah pati ngulah pati, wénten mati bunuh diri, wénten séda nuek raga, wénten séda ngantung raga, wénten séda kadi mangkin tabrakan, wénten ulung, wénten anyud ring tukad, wénten minum racun. Nika tios panyuda malané, tios japa mantrané. Kénten. Nomor kalih wénten seorang ibu hamil meninggal, kantun bayiné dalam kandung ibu kabaos punika melik, kabaos punika panyuda malan, kénten. Harus nganggén panyuda malan, sang sané meninggal kantun ngatut manik, kénten. Wénten khusus japa mantra. Mangkin Titiang ngruat puniki sané kabaos melik, ngruat kantun maurip wénten. Mawinan wénten sané séda, sané maurip niki dalang sané ngruat. Mati salah pati, ngulah pati. Nika panugrahan Ida Betara Durga ring Sang Saha Déwa. Munggah nika ring kala tatwa, munggah ring siwa gamané kénten. Ampura, menyimak ceritanya tadi, terus bagaimana seandainya, contoh ya, ibu ini meninggal sama anak yang ada di kandungannya, itu kategori melik kan? Ya, iya. Berarti setelah meninggalnya itu dia diruat gitu. Nggih, pas nika mangkin wénten ibu meninggal hamil kénten. Kantun nika ring manikné, ring bayi nika dalam kandungan meninggal, pacang ngabén kénten. Nika karuat oleh sang maraga dalang. Sané ruat nika sang maraga pitara sané sampun séda kénten. Napi suksemané mangdané numadi ka mercapada malih pidan, pang ten malih kénten pamarginé kénten. Nggih, nggih. Nah, kénten mangkin pang ten napi wastané sagati titiangé ngamargiang pangruatan puniki, ketah punika wénten ruatan sapuh leger. Ten sami patut manusa punika disapuh leger. Pang ten iwang, wénten sastra niki sané patut anggén mapamargi. Yén sampun kabaosang sapuh leger, sapasira sané mas ring wuku wayang, ngawit redité wayang nyantos sané secara wayang, nika wau kabaos pangruatan sapuh leger. Cerita nika anggén tatwa, anggén dasar pamargi kalahiran Hyang Adikala ngepung puniki Sang Hyang Rare Kumara, kénten. Nika wénten tatwané. Nah, mangkin yén nyuda mala, sagati wau atur titiang, wénten mati niki, wénten mati beling. Kénten. Nah, mangkin sané kén patut panyuda malan. Satu, melik madurgama. Patut karuat ban wayang suda mala. Nganggén pangruatan dasa mala, nganggén tirta pingit. Kénten. Nika uger-uger nika harus kamargiang dija patut maruat. Maruat ring jeron dalang dados. Ring jero masing-masing dados. Sané utamané di ajeng wayang. Dalang tedun nglukat. Mangda adu muka. Kénten. Mangkin lintang punika yén lintang badé. Patut dipempat. Dika patut ngruat panyuda malan nganggén wayang suda mala. Taler sané nempeg dika ring pempatang désa patut taler nganggén wayang suda mala. Kénten. Nak wénten pah-pahné sané patut karuat déning dalang, kénten. Nah, mangkin napi wastané indik yan wénten pacang ngamiletan pabayuhan, ya, ngriadian ngruat sané kabaos melik, ngruat perlintangan. Dados rauh ring kedatuan Beng Gianyar, ring Déwa Mangku Dalang Samirana, taler titiang nunas ring pamiarsa semeton sareng sami, like dan subscribe niki ring Cahaya Bali Channel. Gumantiné, nah, titiang mapinunas mangdané sayan nglimbak ajaran sastrané puniki mangdané sida yadian alit upakara, yadian madya, yadian utama, utamané wantah wénten bebanten sané khusus, kénten. Yan melik dasa mala amuniki suciné. Yan melik lintang badé amuniki suciné. Kénten, sané nempeg taler wénten dan sira sané pasang aturan. Wénten betara-betara sané patut tunas icang, kénten. Wénten Sang Prajapati, Wénten Sang Hyang Tiga Wisésa. Kénten nika sané pacang nyaksiang. Sané utama nika Hyang Numadi, Betara Hyang Guru, taler Sang Catur Sanak. Karena Sang Catur Sanak niki sané napi wastané bersifat yang paling sakral, kénten. Yang menentukan kesehatan manusia wantah Sang Catur Sanak, kénten. Nah, menika sané sida antuk titiang mengulas, memaparkan indik pangruatan madurgama sané kabaos pangruatan melik, kénten. Nah, titiang nunas ampura ring sang sané sampun madwijati, taler ring sang maekajati, taler ring sang sané sampun serahina minab ngamargiang pangruatan. Ampura, titiang boya ja napi wastané nasik ring segara nénten. Kéwanten titiang wantah siring niki. Mangdané niki sastra niki anggén bebligbagan. Kénten. Mangdané janten sayan-sayan nincap puniki EQ angga sarirané manusa sami. Kénten. Iring mapidabdab saking mangkin mangdané sayan-sayan becik sané kabaos sastra agama niki kénten. Nah, kirang langkung titiang nunas geng rena sinampura, nénten sura-sura titiang pacang nunas ring Ida dané sareng sinami indik piteket-piteket. Élingan nénten lali titiang subscribe dan like puniki Cahaya Bali Channel. Gumantiné iratu taler sané ngajeng puniki dresta Baliné kénten. Nggih. Nénten lali titiang ngaturang parama santi. Om Santih, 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 Om.